Whitiki taua ko te aho e Ranginui e tū nei Whitiki taua ko te aho e Papa e takoto nei Whitiki taua ko te aho e Tama kōrero whitiwhiti wano Haramai te toki, haramai te toki haumi e hui e taiki e. Oti anō rā tuatahi ake kia kake ake ai au ki runga i tō tātou maunga ki runga ki te puke o Naki ki Taranaki kia mārama rā te titiro o māua ko taku manu korimako i te takiwā. Otirā anō rā, koia rā tēnei te mihi ake rā ki a koutou ngā mana, ngā reo, ngā tai kārangarangatanga, whakatau mai, whakatau mai. Whakatau mai ki te korimako o Taranaki, whakatau mai ki Pupuke te wānanga i tēnei wā. I a tātou tahi, ka mahara ao mai, pō mai ki ō tātou mate, ā, kua numi, numi aronui atu rā ki te pō hei ariki. E kore rā koutou e wareware, ā, i a mātou i muri nei. Nō reira, e rere koutou, tomokia rā ngā paepae, ā, ūa ki rangi, ki reira koutou rarau, rarau mai ai e ngā mate, moe mai rā. Oti anō hoki mai rā kia, kia tāua, ana, weti anō kei taku rangatira te waka mātātua me ō waka katoa e, e, e pōia, koia tēnei, ko koe tēnei, kua tae mai nei tēnei pō, mōhio tonu ana nā runga i ō mahi nunui, ā, tēnei te hōnore, ana ku whakawātea mai koe i a koe ki te kōrero mai ki tō tāua iwi. Ko te kaupapa, ko te wai kōrero tonu, tētehi o ngā kaupapa kua roa koe e tau ana i roto i tērā ao. Ā, nō reira e tika ana kia tikina atu ko te hunga pēnei i a koe, ki ara mai ki te kōrero mō taua kaupapa, ko te matua nui o tēnei o ngā hōtaka he whāngai tangata. e wāngai ake ana i ngā taringa areare, i ngā karu areare ana ki tēnei kaupapa. Nō kei taku rangatira, tēnā koe, nau mai, kia piri, nau mai kia tata, oti anō kei a koe te, te rākau kōrero i tēnei wā. Uh, tēnā rā koe Rauru, uh, tēnā koe e tāmaka nei te kupu ki te wāhi ngaro hei tauawhi mai i a tātou i tēnei hāora. Uh, ki puta tana tauawhi ki o tātou tini whanaunga puta i te motu. Ā, nā reira, mihi ana ki a koe, e tāmaka nei te kupu ki a ia. Ā, hono i te kupu ki o tātou mate i tēnei wā, nā, ki a tāua, te hunga kai tēnei tohu taha tonu o te ārai, ā, mihi ana ki a tātou, ā, tēnei ki mihi aku ki te, te reo te korimako, ā, tēnei rau, te, te tiriripa, te takitakiō i a koutou, i a tātou i tēnei pō. Tēnā mai koe e, e, e poia, poia rewi tēnei e te, e te iwi, uh, kua tau mai nei ki Wanganui a tātou. Ana, he tangata i runga i aku kōrero kua roa nei uh, e tau ana, tupu ana, uh, rea rea mai ana uh, i roto i ngā mahi o kai kōrero. Awe nō ra, koira tonu te kaupapa o tēnei hōtaka e, e āta titiro atu ana ki ētehi o ngā āhuatanga o tēnei taonga. He taonga nui tonu te whai kōrero. Ā, nā runga i tērā, me tīmata ngā pātai. Ā, nō reira, poia, ka, kua kite au i tō pukapuka, kua tāia, ā, kua puta ki te nui. Me taku mārama, arā atu anō e pukapuka ā, tāu, ana, i tūhia ki te reo Māori mō tō tākutatanga tētehi o ngā take, ā, kāre kore ko te whāngai i te tangata te take matua o tō tākutatanga. Ā, ko taku pātai i konei ā, e pā ana ki, ā, e, e aha i tōmina ai, i ngākaunui ai koe ki tēnei kaupapa? Ā, i tōmina ngākaunui ai ki te, nā kaupapa Māori katoa i tērā wā, e rangatahi ana, nā reira e rangarangaihi ana ki nā te tikanga Māori, nā kōrero nehe, nā kura o tātou koroua kuia. Nā reira, here te mea i whaia tērā kaupapa, hei mahi tuhinga roa aha noa rānei, i tērā wā i kite anō i te matemate haere o nā kuia koroua o tōku nā rohe ake, arā, i pakeke au i Murupara. Ā, heke atu ki Waiohau, nā, nā mea i matemate haere ana, nā reira, i hiahia noa ki te hopu i nā koro kei, kei ngaro i nā koroua. Ā, nā reira, koira noa te tīmatanga. Nō muri rawa mai, ka whakahautia au e, e Hirini Māma rāua ko Whareuia, e tama. E mau e tō tū i ētahi kōrero mō tēnā kaupapa hei, hei whaiwhaitanga māu mō tō tohu kairangi i te Whare Wānanga o Waikato, nā reira i pērā. Engari te tuatahi he hopu kōrero noa iho kai, kai riro. Mm. Oh, e, koira te kaupapa nunui rawa atu, kai riro. Ana, maringanui uh, uh, ki a koe, Ā, weno i te unga pēnei i a koe, nā, e pupuru nei ngā kōrero. E aha te tino tikanga, kāre kore nui ngā whakautu ki tēnei pātai, o te whai kōrero? I a koe ka rangahau haere, e aha ngā whakautu, e aha nei te tikanga o te whai kōrero? Te ingoa. Ei, wa, ko rā te, ehara nāku ēnei kōrero kia noho mārama, nā, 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 nā pāpara, nā kuia anō ēnei kōrero i whāngai mai ki au, nā reira ehara nāku ake ēnei kōrero e te iwi. Um, mm. Koe nō te kaitiaki i ā rātou kōrero, te kawe i ā rātou koro rātou whakaaro. Uh, nā reira nā rātou ēnei, uh, arā, tuatahi ko te pēnā i a koe, tangata, kua, kua whai tamariki, arā, he maha wana tamariki, ana, tangata kua whai wahine, ao, tahi te wahine, rua wahine, puni, puni wahine rānei a te tangata, uh, E whai, whai moni, kua whai rawa, kei a koe ērā mea, nā reira he kōrero wāhi ana koe ki te whakapuaki, ki te whakatakoto atu. Ana, tērā whai, tērā e te kōrero, ana ko tā mm. tātou e ine, ā, kia tīmata a Rauru, ana, ko kapu au i tētahi kōrero, eh, te ngako o tētahi wāhanga o āu nā kōrero, kua whāia e au. E te whaiwhai au i te kōrero i whakatakotohia mai ai e koe a koe ranoa. E, e pai mm. ai te whaiwhai te, te hono i te iho, i te uho o te kōrero, ā, i waenga i a tāua, kia mau ai tērā iho, ā, e āta wānangahia ai tērā iho, i runga i te marae ātea, i roto rānei i te wharenui, ā, i hiake ake rānei e whakawhitiwhitihia ana ngā kōrero. Ka pai, pai tonu te whakautu, māmā tonu te whakautu, e mārama ai te katoa. Kei te whai, kei te aru, ā, kei te rapu rānei, ā, ki te whakamau atu rānei, ā, i tētehi kōrero, nā, kua puta mai i tētehi hui, i tētehi kōrero ōkawa, ōpaki rānei, ā, kua puta mai nei i mua i a koe, i mua atu i a koe. Nō reira, nā runga i tērā, ā, koirā te, te tikanga o te, o te ingoa. Engari, me, me kōrero tāua mō te āhuatanga ki te tū o te tama tāne, ā, i runga i ngā pae. Ā, tērā āhuatanga o te tū, ā, ko ngā, he rautaki ā, tō te whaikōrero ki runga i te marae e whāia ana e koe, o ka tū noa iho te tangata mai tana ngākau katoa ngā kōrero. Ai, ao, karewi, nei, mātaki au i nā mea pūkenga nei ki te kōrero. Ahakoa ka whakaaro rangi, whakaaro rānei tāu, āe, he mea tipurangi noa iho ēnā kōrero, ērā kōrero mea whāngai ki ēnā koroua, ērā toki, mai i ō rātou pākeke kuia koroua, ā, heke iho ki a rātou. Nā reira, ētahi wā ko tā rātou he, he, he tiki noa i ēnā kōrero e hāngai ana ki te kaupapa o te wā, e hāngai ana ki te wairua o nā kawenga i tērā wā, ana kua tuituia ki nā kōrero o te wā e whai hononga ki a rātou ko riro, herehere mai e rātou ki nā kaupapa o te rā nei. Ā, nā reira, kāre rawa e, e mea ana, kāre rawa he, he kōrero i te tangata i mua i tana tūtanga ake. Um, tērā pea ka mau pea te tangata ka mau ōrere, engari he, he, he reo tōna ka tahi, ka rua, he mātauranga ōna, nā reira ka mm. taea e te tiki mai ērā, nā mea pēnei e, i a koutou rā, tīkina he karakia, he wāhi moroto, te wāhi e tika ana. Nā mea mai i kapa haka, tīkina i tētahi wā mo te, o te, o te mōteatea, o te haka, o te waiata ā-rangi, ā-ringa te ngeri, te aha noa, ā, e hāngai ana ki te kaupapa, ko tuituia hei whakahou i te kaupapa kōrero o te wā. Nā reira, hei ētahi pea, kua āta whakaritehanga nā me ako ana, āe. Mm. Ā, kua, kua whāia tētahi tauira, e kore ai pea e raruraru, e kore ai e whiua ki te kōrero, tātāhia e ngā mea mōhio. Ana, ka reo, ko noho tūpato ērā, engari nā mea toki nei, ā, ērā mea mō tōu nā pāpā, a Pou mā, a Timoti mā, ka nui a ki rātou o te whakarerekē i te, i te hanga, ā, ki rātou e pai ai mō te wā, i runga i te mea, he mana anō tērā. Ana, ko wai kē te tangata ka whakahē atu i tērā momo. Mm. Koia, koia. Koia tēnā koe i ēnā o ngā, o ngā whakaaro kua puta mai nei i a koe. Ā, me te tika tonu o tō kōrero, e ara nāu ake ēnei kōrero, engari nā, nā ngā koroeke, nā ngā kuia, otirā, nā ngā kuia. Ana, he mana nui tō te kuia ki te wāhanga ki te whai kōrero. Ā, e aha te pānga o te wahine ki te whai kōrero ki tō mōhio? Ā, wā ko tau e rite anō rā, nā wai te, nā wai te taitama i murimuri e, e pakari ai tana tū, mai te wā e whānau mai ai ia, ana, ko te māmā tērā. Ana, i te wā ka pakeke ake, ha, ko riro anō ko te kuia hoki tētahi o nā kaitiaki i te, tērā mokopuna. Ā, nā reira, ha, i roto i te whakatipuranga o te tangata, he wāhi nui pea ki te wahine ki reira tonu. E whakapakari i a ia hei tangata nei. Ā, nā, mm. arā anō te pāpā e whakaako i nā mahi a te tāne, ā, a te whānau, a te tuakana, a te teina, ā, te tungāne rānei ki a ia, e pai ai tana tautoko i nā mahi katoa a te, a te whānau, a te hapū, a te iwi. Um, ana, ā, e te o nā marae, ko nā te nui o nā mōrehu, ko nā kuia tonu, He tere te mate anō nā, nā mea tāne. Nā reira ko rātou tonu nā mea noho iho ai ki te āta whakaaroaro i ngā kaupapa. Ā, mm. nā moho ana tāu ki te koe nā koa Timoti nā koe nei, a tama. Ā, mena e tika ana tā te wahine karanga, kua kite e ia he, he, he huarahi e taea e ia ā, te whakapārekareka i āna i karanga atu ai. Kia kaua e takeo nō nei, engari ko te hanga o te karanga, kāre pea e tino rerekē i te hanga o te, te whaikākoro i ētahi wā, arā, he tuku i nā mate, he whakatau i te hunga ora, he paku koro anō mō te kaupapa o te rā i tae ai te, te ope. Kei tērā, kei nā wāhine anō tērā, ko te wāhi mai pea, whakaaro ana tātou ki te, ne, te marae ātea, ne, ko te kawe rānei, te wairua o Tū, te wairua a Tāne rānei, kia wānangahia nā kaupapa, kia tautohehia rānei nā kaupapa. Ā, ko te tunga wāhine kei te wāhi mai i ngā pōhiri ā, e, e hono ai ki te hunga mate. Ā, e hahū ake i ngā wairua o kā kui mā, koro mā kua mate, e haramai ki runga i tēnā kaupapa ki te whakamana, ki te whakatairanga, ā, ki te hāpai i te kaupapa o te rā. Ana, mua ana tāua, he wā tōna ka kotiti nei nā tāne, ana, ko kite tāu i nā, nā kuia e whakanoho ana i ngā, i ngā koroua, ka hē ana ngā kōrero, he tama, ko, ko tū noa ake ki te waiata, ana, kua kore rangona te reo o te, o te tāne whai kōrero. Um, ērā mana anō ērā, uh, mm. te mea kei te whakarongo rātou ki ngā kōrero, hei te mea kei te papaki namu nō nā kuia, ko te tama, kei tā kia koroua, kāre i te kawe i o mātou tātou whakaaro, ā, ā, rōpū whakaeke nei, uh, nā reira, me mutu te wai ki a ia, kei pā mai te, te whakamā ki a tātou hei, hei manuhiri. Ana, e nui te wāhanga ki te waine. A, ko rātou hoki tērā a, tika tonu tō kōrero, e, e, ponga e kei reira i ngā wā katoa e whakarongo ana. Kua rongo kē rātou i ngā kōrero i roto i ngā tau. Nō reira kei reira rātou e whakapai ana, e whakatika ana, a me te tika tonu o tō kōrero, ka kaioraoratia te tangata, te tāne. Ana ina ka hē, ana kua tū mai i muri rā, ana kua tapahia te kōrero. Nō reira e mana tonu te, uh, tonu tō te wahine. E te iwi e, ki te whakarongo mai koutou ki te korimako o Taranaki, pupuke te wānanga tēnei, e kōrero ana au ki, uh, ki a Poiarewi i tēnei wā. Korimako o Taranaki, 94 tāwaru te iarere. Tēnā, i kōrero koe mō, i mua taku kōrero, te, te tuku i tēnei pātai, uh, tēnā, e ware, e wāhi rānei tō te tama tāne i akona ai e ia i ngā, i te ao hoatu tā koe kōrero nei, i akona ai te tama tāne ki te waikoro? Ua koro au i nā kōrero a ētahi ki ana ētahi, ahakoa he tamariki, he pakeke te whakaaro. Um, te tinana pea i tamariki engari te whakaaro, te kawe i ana mahi, he, he mahi pakeke tonu. Ara i whakatūhia ai ērā i ētahi wā. Ētahi ai te mea hiahia tū engari nā te kore tāngata i te marae i tērā, kua whakatūhia e te, e te marae hei, hei waha kōrero mō rātou, hei whakatutuki i te taha ki te tikanga. Arā, ko te mm. whakatau i nā manuhiri, nā reira kua tīkina mai i ērā. Uh, ētahi o nā, ko kita i ētahi o nā taiohi, uh, au tāia ngā reo, oh, nā tāhua nā reo. Uh, mātau anō ki rātou ki te whakatakoto kōrero, uh, uh, me te whānui o te mōhiotanga, te mātauranga kua, kua riro i a rātou. Pai te whakarongo atu, te mātaki atu, te kawe i a rātou mahi. Uh, Ērā mea kua āta akona, arā anō wētahi, pēnei au nei, kāre tino tukuna kia tū marae. Ahakoa rā, kei te, kei te pai tērā, arei te mea i aha ki au, e, e, toru ōku tuākana. Ahakoa kāre tōku pāpā e ora ana, engari ōku tuākana tonu, ai te mea noa au whakapono ana au, ā, he wā pea tōna ka hiahia pea tētahi o rātou ki te kōrero, ana, ā, waiho mā te tuakana tērā mā, ko au noa e tautoko i, i a rātou. Ā, mm. ko nā mea tamariki, āe, he pēhea rā te, pēhea te pakeke o te tangata ko tāne, Ana, e te pakeke ko hatai ia ki te, ki te waha i te rākau, ki te hoariri i te wā ki o tātou nā kuia koroua, nā tīpuna, te wā e pakanga ana ngā iwi. Ka 13 pea, ko pakari, ana, ko tukuna. Uh, ēnei rā, ha, oh, ehara ko te, ehara ko te whiu i te, i te rākau, engari, ko te ārero kē te, te mea e whiu ana, ko te kupu tērā tāna e whiu ai, e karo ai rānei, um, Nā reira ka taea e te tangata mātau ki te reo tērā, ana nā o tātou kura anō wērā. Uh, mm. Ki te tātou i nā, nā whakataetae manu kōrero, e tama, tamariki nei nā, nā kai kōrero. Uh, roto i nā whakataetae mai, mai noa, ana ko ērā mai e whakapakari i ngā, i ngā taitama, me ngā taitamāhine, uh, ki te kōrero, ki te wānanga kaupapa, hei, hei kai arataki pea i a tātou me o tātou iwi. Um, e, e. Tēnā. Ko te wāhanga ki te kai kōrero runga i te paepae, tama tāne nei, e aha tana tino kaupapa, e aha te take kei te noho ai a ki reira, e aha tana mahi, e aha te tino kaupapa o tana mahi? E ko te whakamātautai pea tērā anga pākeke i a ia. Uh, mena he manawa nui ia ki te noho noa iho. Uh, mm. Ki te au i tērā, tētahi o nā mea tāi nei, uh, rikarika ana ki te whai kōrero. Nā te mea i moe o te iwi, e rikarika ana, e whakanoho ia mō ngā tau e hia nei. Kāre tikuna kia kōrero, kia noho te whakaiti i roto i a ia. Arā, mm. te waka, i mutu ai tana pātai, tana tono, uh, i hia nei e te whai kōrero, kātahi rā te ka tuku i a ia. Uh, engari, tērā tauira, tērā o te akoako mai a hui mā, a koro mā i a tātou, nā pākeke. Uh, nā reira ko te whakanoho noa iho, uh, arā, ko te, koira te akoranga, koira te akomanga, uh, arā, mātakitaki, whakarongo, titiro, uh, e manawanui, uh, puritia tō ārero, ko taringa noa kei te mai ngā mai, ko karu nu anake kei te, kei te tiro atu ko ai kei hea, hea te mahi a tēnā, tū pēhea ana, me te whakarongo ki nā wānanga, nā reira he tēnā kura anō tērā, i runga i a marae te, roto i a, i a whare tipuna, mm. kai te whakangungu i a tātou. Ki rā koro kāre, kāre pē ki te roto i tētahi akomanga ā karaehe nei, ahakoa te kura. Engari nā rangatahi nei, whakapakari i ana mō tērā. I a mātou o Nāi Tūhoe, ko te ahurei tērā, e nei wāhanga ki nā tama tāne, me ngā kōhine, me karanga, me tangata kei raro iho i te 23 tau te pakeke, me karanga, me whai kōrero. Ana ko tērā anō tērā hei whakapakari i ō mātou nā iwi kia, kia tae ki te wā, e tūmanakohia ana kāre e noho angiangi, uh, whāiti, uh, tangata kore rānei ngā pae o nā kāinga, o nā marae o, o Ngāi Tūhoe. Mm. Bueno, poia, uh, ko te wānga ki i mua te taenga mai o tauiwi, ana i tērā wā, ko wai ngā tama tāne ka tohia kia noho i te pae? Ko wai e hia hoki o rātau tau, pēhea tō rātau kaumātua? Ū, pātai uaua tēnā e Rauru, tēnā, mm. are tēnā kaupapa tino kōrerohia mai ki au e nā, nā mei whai wāhi atu ai au. Uh, engari me whakapono te tangata, arā, e pūkenga ana tēnā ki te waiata, e pūkenga ana tēnā ki te, ki te whao, pūkenga ana tēnā uh, ki te mahi ahu whenua, pūkenga ana mea ki tērā momo, a mea ki tērā momo, a mea ki tērā momo, nā reira, nā, kua mātakitaki te iwi rā, ā, kua tīmata te tiro ko ai ka hīkawe ngā mai katoa, e ora ai te whānau, te hapū, te iwi. Nā reira, ka ko tohia tērā, ā, kua kitea e mārama ana, ā, e āmai ana te, um, E mārama ana tana tiro atu ki te ao me te pakeke o te whakaaro i runga i te mea i whakapakari pērāhia, āe rānei, He tangata noa iho rānei i a ia ērā pūkenga. Mm. E tika tāu, e rite me he tangata noio, tamaiti noio rānei, ā, ka, ka tohia, me whai hua tonu taua ta, tamaiti rā, ā, me mārama, ā, ia ki a ia anō, me kaha ki te whakarongo, ā, te whakaiti, ērā kōrero katoa kua puta mai i a koe. Ā, nō reira, tēnā hoki koe i ērā o ngā kōrero. Ka pēhea te wāhi ki, ā, ki te anga ki te anga e mōhio nei koe. E anga tāu ka whāia e koe, otiia nō te hunga kei te ako tonu i tēnei wā e whakarongo mai ana. He aha te anga ka whāia e koe? Awa mena ka, mena kei te mahi ai te tao nā rangate, ko ki atu whāia te mea e rite ana te, te rongo, te rongo ia, e, e kaha kite ana e rātou i runga i te wairua tūpato. Ā, kia pakeke haere, ā, kua mōhio ki hea rāwekeweke ai, kua mātaki rānei ngā toki, ā, anei te tauira a Rauru, anei te tauira a mea, anei te tauira a Karepa, anei te tauira a mea. Ana, kua pai noa te whai i ērā i runga i te mārama, i runga i te mārama i ahi pērā ai. Ā, nā, ki tau i ētahi o nā mea toki, tama. Tīmata tonu atu i te ngiri, mēnā konei te wāhi, e, te ngiri e hāngai ana ki te kaupapa o tērā. Wētahi, waiata noa nei nā waiata, ah, waiata pārekareka noa nei ki te taringa. Ko haka rānei ētahi wā, kāre tonu te kōrero, kua waiata, ana, kāre tonu te kōrero. Ena, kua riro mā te waiata, mā te haka rā, e whakaū te kupu, e whakamana te kaupapa, nā reira, kai a rātou ērā pūkenga. Ana, ērā o ētahi wōku nā koroua ake, ha, kāre tino, kāre e mahi tauparapara roa nei, ko tā rātou, te tere tae ki te kaupapa o te wā, ana, kore te tino kaupapa, kawe tuarua, uh, mo te tuarua noi hoi ngā kōrero, kawe whakarōroa mo te whakarōroa noi, mm. me, me poto, me hāngai, ana, me mutu. Ā, tika tonu tā, me whai kiko ā, ō kōrero katoa, ā, me te mea nei, wāia ko te āhuatanga ki ngā toki. Ana ko rātou, me te pātai atu he ahi pērā ai rātou, ana ka noho mai tērā hei rautaki hei anga māu. Koe noa e te iwi, ā, koia tēnei ko Pupuke te wānanga, ana Te Korimako o Taranaki e whakapāho atu nei ki a koutou. Rauru Broughton tonu tēnei kōrero ana ki a Poia Rewi, tētehi tangata kua roa e wānanga ana i te ao o te waikōrero. Nā runga i tērā he pātai kua puta mai i tētehi o ngā kai a mātakitaki mai, ka pai ngā pātai, pai o, te pai hoki o te wānanga ki tēnei, tēnei o ngā, ngā pātai, o ngā koe a te pātai, māu tonu e whakautu, na ko au ka noho ka whakarongo ana ki te whakautu a, a, a te matua kaikōrero. Kāti, i ahu mai te whaikōrero i hea? Koira te tino pātai kua puta mai nei i tēnei wā. Awa, e ai ki tētahi o aku pāpara o Mātaatua waka kī mai, tēnā hanga te whaikore tīmata mai te waea wānanga nā atua me te wehewehe i ō rātou mātua. Uh, nā reira i tīmata i reira rānō, anō ka wānanga rātou, me wehe, me waiho rānei kia piri, me patu rawa rānei, ana, konā tīmata ai tērā ta whai te kōrero, ana, kua whai tērā tuakana, tērā teina, tērā, ana, kore tētahi o nā tauira uh, o te whai kōrero i ai ki tēte o ērā pāpara. Ara nō wē te mea nō, tātou te tangata, he te mai ka tūtaki tātou, ara, ko, ko whakawhiti kōrero tātou i te wā e tūtaki ana, he kaupapa tāu i haria mai ai I tērā wā tonu, i te wā e pakanga kai tangata tonu ana a iwi, a tēnā kua, kua whakamātau ia, he te kaupapa i tae mai ai ērā. Ā, kei konā pea te taumata tapu, ā, ināianei kei te pae nui, ka waea atu kia kite hea te kaupapa e haere mai nei tātou, hea tātou e tūtaki ai. Ka taea ēnā te whakariterite, engari i tērā wā kua kore āta mōhiotia he aha rawa te haramai a te tangata rā. Haere mai i runga i te rangimārie, haere mai rānei i runga i te, uh, te kaitangata. Uh, nā reira, ko tērā tauira ērā, ko te whakawhiti kōrero tērā. Arā mai i tō rangapū anō ki o tātou nā tīpuna rā. Um, hei te me tangata kai, e kai tangata i ngā wā katoa. Mm. E tana koro ki au. E te wā kare, kare patua rawa ia nā hoariri, engari whakamoea nā wāhine, uh, mm. ka whakamoea rei ki nā wāhine o rātou iwi. Uh, he aha ai, uh, kia noho nama pea tēnā iwi, kāre patua engari kua noho nama, he wā ka hiatia kia hoki mai ēnā ki te tautoko i te, i tērā iwi. Uh, ka rua, I runga i te mea kua whakamoea ki ā rātou wāhine o tērā iwi, Ana he hononga tērā, nā ka haere ēnā ki te pakanga, e rua iwi ērā ka haere, e toru iwi, e whā iwi, ā, ko kore haere ā, nā mea hihi ana ki te noho hei hoa kakari i a rātou, engari kua noho kē te nuinga, te whānuitanga ake hei hoa mahi tahi, hei hoa whawhai tahi. Ā, e kore mua nā whakautu i tērā pātai, Rauru. Ka pai, ū, hōhonu katoa ngā, ngā whakautu. Ko te noa, e rāpopoto i, e whakarāpopoto i te wāhanga tuatahi o tō, o tō whakautu, oti anō mā te hunga. Tatū anō ki a koe te ara, tēnā koe i, i, i tuku mai te pātai. Nā, ka kaha tonu koutou ki te tuku pātai mai. Ana, ko te whaikōrero i ahu mai te wā e huihui ana ngā atua i roto i te pōuritanga. Kāre anō a Ranginui rāua ko Papatūānuku kia mawai. Na, i reira rātou e tohe ana, e, e kōrero ana, e amuamu ana, e koa ana, ā, i roto i te kōrero. Nō reira i ara mai ai tērā, tērā taonga te whaikōrero e ai ki ētahi o ngā iwi. Engari, e pātai tāku hei tāpiri ki taua pātai rā hoki e Poia, te taututu, te tū atu, te tū mai me te pāeke. Tēnā, kōrero mai ō mōhiotanga mō ēnei, ēnei kawa. Ha, um, ērā kawa kei te whakamātauhia i tēnei wā, i ētahi wā. I te wā e pakari ana ngā, nā pae, ā, ko māmā te whai i te tauutuutu, te tū mai, tū atu rānei. Ana, kei a koutou ki te, o te, o te taihau āuru, ana, kua, Kotahi atu ki te te harirū i te tuatahi, ana, ko nā manuhiri nō ka tīmata ki ngā koro ētahi wā. Um, kei ētahi uh, o mātātua rā, ko nō mā te tangata whenua kei e tīmata, māna noa e whakakōpani, hei te mea ka whakakōpani i ngā wā katoa, pēnei te whai kōrero atu nei. Uh, ahakoa te pāeke tērā, ko te tauutu, te mātu atu, Ā, huna te mea ātaahuatanga o tērā ko te kite te koi o te hinengaro o te tangata ki te kapo ake i te kaupapa me te whakawhānui, te whakawhāiti, te whakamōmona, te whakatikatika rānei. Āna, kua pai tō, tō whakatikatika whakautu i te pātai, mena he wero kei roto, kua hoki, whakahokia tonu i atu te wero. Uh, kona te pai o tēnā tauira te tauututu ki au. Uh, ki te roa rawa e tatari ana, uh, kua mauri te riri i roto i a Rauru, kua kore ia ia whakautu tērā pātai, kua, kua pau te hāwhe haora i mua i te wā ka tae atu ki a ia. Um, mm. Te pāeke nei, ko te tau whakawhiti tētahi tauira uh, i mea ia mai ai e Mauriora Kingi ki au. Uh, Nā te mea ko te tau i tīmata mai ko te tau utuutu, engari ka, ka pau ana pea nā, mena rahi ake ngā kaikōrero o te, o te manuhiri, tēnā kua tīmata i te tau utuutu, engari kua whakawhiti ki te pāeke, kia tukuna te katoa o nā manuhiri kia kōrero ka tae te, ka whakakōpani ia ki te, te hau kāinga. Poia, i ahu mai ēnei katoa? Kāre tērā i whakautua mai e oa e nā koroua, tētahi ki mai, āe, i tīmata pea tērā tauira, engari kāre i mōhio koe ka tū ake ki te kōrero, nā reira i whai ko te pāeke kia mārama ai, ā, kei te huri pērā kē nā kōrero, he māmā ki te whai, tērā tērā, engari nō muri mai pea ka kite i te wā e wānanga o tātou pāpara, pāpā kuia i te wharenui, ā, Kia kaua te tokorua e tū ake i te wā kotahi, te tokotoru rānei, ā, ko whāia te pāeke e mārama ai te whai, e ahu pēhi ana te kōrero, ā, pai te whakariterite a te tangata i a ia i mua i te wā ka tae ki a ia, me te whakamātautau i a ia kia kaua e rite wāna kōrero ki tā tētahi, kā ētahi rānei o mua ake i a ia. Ā, nā reira, ērā anō, ērā whakamātautau anō ērā, nā reira, mena ko te wharenui tērā nāna i whakatakoto te, tērā kawa o te kōrero ki reira, ā, nē, tērā pea e tika ana tērā. Um, e, me pātai āta pātai pea nā me o, o Tainui me Te Arawa, he ahi, he ahi tauutuutu ai. Ka pai, ka pai te whakautu, ana, pātai atu ki te iwi, ā, nā rātou kē, ā, ērā kawa. Ā, nō reira, ā, tēnā koe, hoa, tēnā koutou katoa te, te areare mai nei ki te korimako o Taranaki kia pupuke te wānanga. Koia Rewi tēnei e kōrero mai ana ki a tātou mō te ao o te whaikōrero. Nā, tēnei mea te tauparapara, te karakia, he aha te rerekētanga o ēnā, ēnā āhuatanga? Awa nā whare, nā whare kē ēnei kōrero ki au, ko te, ko te tauparapara tērā, te waihoki mai te, te toa i te, i te whawhai nā te riringi o te toto, ana ko te tapu tērā. Ana ko te para tērā o te toto, ko maringi i runga i te whawhai, te patu tangata. Nā reira, kua hoki mai rā ia ki te, i te ao, kua, kua waiho ake, kua whakamoea te mere, te patu, nā reira, ko, ko te tau, ko te tau tērā, ko te kupu hono ana i te ao wairua kia wetekina, nā tapu o te, o te pakanga i ahu mai ai tērā tangata, i hoki mai ai ia ki te, te rangimārie, ki te waikanaetanga, ki te taha whakaora kē i te tangata kaua ki te, ki te taha whakamate i te tangata. Nā reira, korea te tāna whakamārama mai te tauparapara ki au. Engari roto i ngā tau kua rerekē, nā te mea kua kīia, tērā wāhanga tērā ka tīmata i te whaikōrero, he tauparapara katoa ērā, ā, he momo karangatanga noa iho tērā. Ā, nā, nā, nā momo karakia, ehara i te tangata karakia i nā wā katoa nei. E toru nō wāku nā karakia, tā karakia i te kai, karakia i te ata, karakia i nā mea ārai atu i nā, i nā whiu ki au me taku whānau. Um, ko reira aku whakawhirinakitanga, engari uh, ko tīkina ētahi, arā, ko te wāhanga noa iho, ko kī atu, ko te tīma te tatau parapara, ai rānei he tau parapara ērā, he tīmatanga kōrero noa iho rānei. Mm. Uh, ko au noa ki ana, mena kāre tīkina te, um, te ao wairua, uh, tēnā ko kore pea e, e Ka e tau para tīmatanga tērā. Mm. Ka pai, tēnā koe e, e hoa. Uh, kia kōta kei te tuku pātai mai taihoa uh, ki te takiwā o te waru karaka ka tīmata te whakautu kei, kei eh, bueno, kia, kia, kia māmā te, te, te whakautu a tēnei tangata i ngā, e hoa, tō pai, kua tae mai koe, he nui ngā pātai kei, kei te rere atu ki a koe, nō te takiwā o te waru karaka, ana ka, ka, ka pānuitia ake au ko ngā, pā, ko ngā pātai nei. Bueno, nā runga i tērā, uh, mō te wāhanga ki te tauira, te ākonga e hiahia ana ki te ako i te whaikōrero, kua kōrero mai koe me haere ki ngā toki, engari ko te tikanga o taku pātai, arā ētehi o ngā tāngata kei ngā marae, me kōrero ai mō te rohe o Taranaki Whanganui, ētehi, kai, kātahi anō ka tīmata ki te ako i te reo, Nē, engari me noho rātou, ko rātou ngā uri. Kua mate a kuia, kua mate a koroeke. Nō reira, me noho rātou i te pā ināianei. He aha ō kupu awhina mō tērā hunga? Me ahu rātou ki hea, ā, e wāhi rānei hei haerenga mā rātou ki tō mōhio? Oh, kua, kua nō tēnei rauru mea noa nā, nei, tiakina ko te wā e tiaki a koe, ko te haumaru o te tangata e tīmata ana ki te ako. Um, nā reira, mena ko tō wharenui tērā, a konei te whakamarumaru i a koe, i runga i te whakaaro pea, kāre pea a roto o te wharenui e tino uh, ākina te tangata uh, ki te tao, ki te wero, Engari mō marae ātea kē pea tērā ki ētahi rā. Nā reira, ko roto i te wharenui he wāhi pai kia hei tīmata ake, mēnā ka whakaae nā pākeke. Ā, nā te mea kei te whakamarumaru ia o tana whare tīpuna, ōna tīpuna ērā kua whakatarā whare ia, ka noho mai hei tuarā i a ia, hei whakapakari i a ia, ahakoa iti pea te kōrero. Ā, ne pēnā, ne, maumau ki ētahi tētahi tangata, te wā e tīmata ai ia ki te kōrero, iti nei, poto, engari, Ā, ka tae mai ki tana whaikōrero tuarua, arā, kua roa haere tēnā rārangi, ā, nāwai rā, kua, kua rima miniti, nāwai rā, kua 10 miniti, e whakapakari haere tonu ana ia i tana reo i tērā wā. Ana, ka tae noa ia te tū, engari te mea kua pakeke te reo, ana, kua pakari tana tū, ā, ana, kua whai whakaaro ia i tērā wā, nā reira, ka taea ia te whakakotahi nā mea katoa, arā, ko te tū pakari, te angitū o te tangata rā, te mārama o te whakaaro, me te mōhio ki tāna e mahi ai. Um, mm. Ko wētahi rā, kei te, koina, nā i koro tāu i te tīmatanga rā, ko noho noho ki te mātakitaki ki te whakarungu, ana, ko tīkina te erā kupu a mea, a wētahi ko tuhi ki nā rātaka, wētahi ko haere ki te āta ako i nā tauira kua whakatakotohia, um, haere ki nā pāpā, nā tuākana ki te kimi tauira. Nā reira, ka haere ki te, haere ki nā wāi katoa, koinā tāku ki ētahi, haere ki nā wāi katoa e rongo ai koe te reo, haere ki nā tangianga. Noho ki nā... E, noho mo te, mo te toru rā i te, i te pae. Ah, arā kē nā tauira ki tai koe, te tauira te hau kāinga, te tauira te manuhiri. Uh, nā, katoa ērā wā, kei te, he akoranga ērā, e, e rongo ai koe nā whakapapa e tūhonohia ana e te manuhiri me te hau kāinga. Kei ērā momo kura, ērā, um, hei te wā tonu ngā tangianga, o ngā wā i whakatau manuhiri uh, i ngā kaupapa nui o te wā. Uh, ētahi o nā, engari, mō, mātua tuatahi rā ko te, ko te whakapakari i te reo, ki te kore tōu reo tēnā. Me tūpato noa tērā, kei mate rā te tangata ka koa kākā noa iho nei, a ka whiua ki te pātai, ko kore ia kaha ki te whakautu, ana ko te whakamā anō te utu o tēnā. Ā, tika tonu tāu, ko te, ko te reo te matua. Me akona ko te reo, ko te reo, ko te reo. Nā, nā wai, ā, ā, noho ki, ki ngā pae mo te toru rā. Pēnā ku kore he mātua, ētehi marae ku kore he mātua, kua mate. Nā, well, me whirinaki ki tērā hapū pea, me whirinaki ki tērā hapū. Ā, wēnō i runga tonu i ngā kōrero a tēnei o tātou a Poia, haere ki ngā wāhi kei reira te reo. Ētehi ka haere ki ngā wānanga, ki ngā whare wānanga, ana ki reira whakapakari mai ai. Nō reira āhua nui tonu ngā wāhi, ā, he whakapakari mai te tangata. Nā, he tangata rangahau koe e Poia. Kei waho ake rā, bueno, kei te ao, uh, ētehi pukapuka atu i tō pukapuka waikōrero, uh, ētehi atu pukapuka kei ngā, uh, kei, kei roto i ngā whare pukapuka rānei, ngā tuhinga, ngā tūpuna, e, e kōrero ana mō te, mō te whaikōrero? Kei konā wētahi engari hei te mea nui, um, ne, e te wā, te wā e tīmata ai nā Pākehā ki te tuhi ngā pitopito kōrero, i te wā ki tana i a rātou e whai kōrero ana i tātahi, te wā i tūtaki ai rātou ki ngā Māori, ana, wera ētahi ērā tīmatanga ērā. Um, ko tētahi i tīmata, ētahi o nā kore tīmata i a Te Kotahi Māhuta, uh, ehara i te uiui a ia e tamariki, nā reira, nāna anō ētahi kōrero, kai a Pou mā wētahi kōrero, engari ko tā Pou, ko ia kē te pukapuka. E, e hīkoi ana, e waewae tō tērā pukapuka, e, e ringaringa, e taringa, e waha ōna. Um, engari kua nui ana, ana whakangungu nā tāngata rā, nā, nā, nā taiohi. Mm. Arā, ki te taumata o te whai kōrero e mea ana rātou, ā, me eke te taumata. Uh, e runga i te kite i te wā, uh, ko kore e pērā rawa te hōhonu, te whānui o ngā whakaaro, ētahi o ngā kaikōrero, nā reira, i hua ai i a rātou uh, te tokotoru rā ki te whakangungu i te nā rangatahi nei, e pakari ai te tū, e piki ai te taumata. Uh, e nā mea pukapuka nei karekau he torutoru noho nā mea um, tēnei kaupapa mo te whai kōrero ake. Uh, nā reira pea i whakahautia ai kia, uh, kia whakawhānui e rā kōrero. He te mea kōti rawa. Um, uh, kia whai wāhi pea hi ēnei ki te apiti ētahi wāhanga ki ērā. Um, me te mea hoki, ko nā tāku e mea nei, eh, ko te tangata ka, kua whakanōhia tēnei e, e tuhi kōrero ana. Uh, nā reira, hei te mea e tuhi ana i runga i te mea, he nui aku wheako ki tērā, ai, nui nā wā i haere ki te whakarongo, ki te mātakitaki, engari, ngā te tū ake, e iti, iti noa iho nei, iti noa nei nā wā. Uh, ā, engari kei roto i nā, nā, nā maramara tuhinga, uh, engari he iti noa iho, uh, nō te wā i tae mai i nā Pākehā. Mm. A wano i te iwi, tēnā anō koutou katoa, uh, wano ko te korimako o Taranaki tonu tēnei. E whakapao atu nei ki a koutou, ko ta, uh, 90 ma o Tāwari te iarere, Tauri Broughton e koro ake ana mai te ware tonu nei o Pupuketawara, ana ki tēnei o tātou rangatira ki a Puia Rewi. Uh, Koia, tino pai rawa atu ā tāua kōrero katoa kua puta. Nā runga i tērā, ko te wāanga o, o taku pātai te wai ake nei, uh, ko wai ngā tāngata ka noho mai hei tuatangata mōu, ara, ko wai ō toki, hei whai, hei, e, ō tupua rānei, ia nā, i, i awhi atu rā i a koe i roto i tō, uh, o tō mahi whaikōrero. Awo, me, e, he, he ua ka, me, me ua ka kore e whakahua i a Pouma. Uh, e rā toki e rā. E nā nā mea i pakeke ai ko e Hirini Melvin, e tae rā no tāna. Ko tāna ko te tiki i te nā mea o te taiao. He manu, he manu te nuinga, um, he rākau, he, he nārara, ko tiki kē ia e rā tauira. Um, A Whareuia, rerekē ana a Whareuia, ko te kupu kē tāna, a, a mm. Pou, te, te reo, te haka, te piu i te rākau, ērā mea katoa kai a ia. Ana kai ērā tuki hoki kua wara mai roto i nā kapa haka, mātau ana ko haere ki te, kia whakangua ki te, te para whakawai, i te pū rākau, hai te mea e, he pū noa ana mo te, mo te pū i te rākau, mō ana ērā tāngata ki te tikanga o te, te kawe i te rākau, o te piu i te rākau, te tuku i te rākau, uh, nā reira, ērā toki ērā. Um, nā mea pai ki au, um, Te tōku pāpara i tōku marae ake ko, kua mate noa ināianei, um, Te Rauparaha Tīhema, uh, te me tangata kāre whakapau tāima noi. Tiki noa i te kōrero hāngai ana, poto ana, tikina wana kōrero uh, kia haere. A Tīmoti mā, a, rawe a Tīmoti mā ki te whai kōrero. Hei te mm. mea ka he nui te wā ka whai kōrero a Tīmoti, engari ka whai kōrero ana, i tae nā te mea kai a ia te mahi a te kupu. Um, ene ki au nei ko te mea i pai, ko te mārama. Uh, e te ona mea i rua tāuna rongo au, e tama, a tāhu nā kore, nā te mea, he tāngata hoki ērā e mōhio ana ki te hora o te whenua. Um, mm. Ehara i te mea e whakahua noa ana i tērā ingoa nā runga i te rongo, nā runga i te pānui, o rātou waewae i tae ki ērā whenua, i tae ki ērā roto, i runga i te makariri o tērā wai, i runga i te, te tūpou o te, te hiwi, o te puke, nā reira ka taea e rātou te, hai te mea kai te kōrero noa iho rātou i ngā kōrero mō ērā takiwā, ērā tāngata kua, kua tūtaki kē. Um, He tana mea o Te Arawa i ōna wā. A kai nā iwi katoa nā tāngata tau ki te whai kōrero. Mm. Uh, Erima tētahi, um, nei, i au i te tauri whiri i te reo Māori, ko Erima tērā. Engari ātaahua tēnā kore, ahakoa te reo Pākehā, reo Māori rānei. Um, ka tae mai ki nā mea, nā Paraone mā, he rā toki, te kāutu mm. nā mā, nā mea, nā mea pakeke mai i o rātou marae, he reo anō ērā. Uh, e te mea, ka koro ana mo te ingoa te tōtara, kai te mōio ki te, ki te āhuatanga o te kiri o te tōtara i ōna rau, tana kakara, e te mea whakahua noa ana i ērā. Nā mea haramai te takutai mona, ko koro mo te, um, mo Rimurapa, e Arakahore, nā mea e hāngai ana ki tō rātou taiao, nā reira, um, koirā e te hona toki rā, engari e maha. A rongo ētahi, tae mai nā rongo ki ōku taringa mō ētahi, kare i āta kite ake, engari, nā Derek mā, e tama au taia ērā tāngata ki te whai kōrero. Mm, tika tonu. Mm. Ana, tika tonu tāu, ana, uh, ko te hunga i tupu mai i te kāinga, kei te mārama ki ō rātou puna wai, ki ō rātou puke, ana ki ngā ngāherehere, kua taea atu koe ra tō rātou ao, tō rātou oranga pū, ā, ngā mea o te tai moana. Nā, koe rā, ā, e, e Māori ake nei ō kōrero i tēnei Māori tūturu ake nei, ā, me mārama, ā, ki ērā wāhi. Ā, te nuinga hoki o te hunga, ā, ka noho i te pae kua roa e mahi ana i ngā mahi o waho, ngā mahi o muri, ana ka tae ana ka, ka tau atu ki runga ki te pae, me, te, me tō rātou taiao ā, e noho tau ana i roto i a rātou. Ā, nō reira, tēnā koe te whakautu ā, ki tērā o ngā, o ngā, o ngā pātai kua puta rere mai, ā, kua, kua puta rere atu nei ki a koe. Ā, nā roto i tērā āhuatanga, ā, ko te, ko te tangata i a ia e, e ako ana, ā, kāre e oki ana, kāre kā rānei te oki atu ki tōna kāinga, ā, e mea mai rā koe, ā, wāia ana ko ngā toki. He nui ngā rīkoata i rīkoatatia ai ngā waikōrero roto i ngā tau? Ai, um, he mana kōrero te, te, te reo irirangi. Um, na me Tāmaki, um, nei tae te whakarongo ki ērā. Uh, nō koe noki te mai, ko te, te whakarongo, ko te patopato i ngā kōrero. Ā, nō muri rawa mai, mōhio, ā, ko tērā maunga kai te Tai Tokerau. Um, tērā wā, ka ruke au āta mōhio ki ngā kaikōrero i tērā wā. I tau i rite anō rā, a tāua te tiro atu ki te reo o tērā wā, pehea te hanga, te hora o te, te ā rātou whai kōrero i tērā wā, nā rerekē nei. Ā, i ana wā i, i, i kita ai uh, i tā tēnā kaikōrero, i tā tēnā kaikōrero. Nā rā kē ko Toki, koutou rā, ne, a Ruakere, a Kura, a Karepa, a tau ia nei ki te, te kōrero pai kē te whakarongo ki ērā kōrero mai i iwi kē. Um, nā te mea rerekē anō te whakatakoto, rerekē anō te, te tuku o te reo, o te piki, te heke. Uh, engari i ātaahua katoa e nā, e nā kaikōrero. Um, e. Āna, koia, koia. Tēnā koe. Um, āna, kua rongo ki au i ētehi o ngā uh, rikoata a ngā mātua o ngā tau 1920, uh, 30, e, te wā e, e tino ora ana a ngā tino tohunga uh, i wānau mai ētehi i ngā tau mutunga o te 1800, nō reira ko te reo tūturu ake nei te, kua, nō te wā o te kaitangata e te o ēnei tāngata i whānau mai ai. O tino, i runga i tērā, ā, ko te wāanga ā, ki ngā koro eke nei, um, ko te reo, i kī koe, ko te reo o ētehi o ngā uatanga o ngā waikōrero e rerekē ana ki ngā waikōrero o tēnei rā. Tēnā whakawānuitia mai tērā, tērā whakamārama, te rerekētanga. Hai, ko te poto, te nui o nā mea nā rikoata i, i kite ai au nā mea pai a Eru, um, nā mea o Te Arawa, um, a Whati Tāmati mā, he poto mm. e hāngai ngā kōrero. Uh, engari, kei te mō koe, ahakoa kei te whakarongo noio, kua mau tō taringa ki te whakarongo ki ngā kōrero me te whakaaro ake, ko pēhea rā mena i te mātakitaki a rātou e, e whai kōrero ana. Um, uh, kana kei o koutou anō, koutou nā reo o te tai hauāuru, uh, nā kupu tonu nei, nā whakatauki, nā kīrehu, nā mm. momo e hono ana i a koutou ki nā whenua, ki o koutou tīpuna, rerekē i iwi kē, rerekē tā koutou tuku te wā e piki ai te reo, e heke ai te reo, e, mm. e hī ai te reo, uh, e mutu ai te, te kōrero. Um, arā nō wētahi rā, ko mōhio koe he tangata kapa haka ērā, Māmā noa te tiki mai tētahi wāhanga ka kūna ki roto i a rātou mahi. Ā, arā te tangata mahi kai, ko tīkina kē ia ko tērā tauira o nā momo kai. Engari, ehara i te mea kei te kōrero mō te kai noa, kei te, kei te whakaako ia i te kai whakataringa i ngā kōrero ki te ao o tērā hanga, o tērā momo. Ana hononga ki te whenua, ki nā atua, ki te aha noa, ki te hauora o te tangata, nā reira, ko te ao kē tērā e kai te korotia ahau, ehara ko te, te kai noa iho nei, engari ko tōna mm. ao Māori nei. Ā, tae ki a koutou, ā, tō koutou maunga tītōhia tērā, kore rawa e wara e whakarere atu i nā, nā, nā kōrero. Ā, nā mea ko tae ki, ki tērā pito, ana, ā, ko ana wai ērā e āta whakahuahuatia ana, e mōhiotia ai te tangata kei te takutai kē tērā iwi. Nā mea kei tuawhenua, ana kua tiro atu ki te nā pae maunga, ōna awa, nā kararehe, nā kīrehe o tōna takiwā, nā tipuna, nā taniwha, ā, koinā, koinā tōna, tōna ao. Ā, koinā tōna pūtaketanga, koinā tana piringa. Ā, ka tae ki te nā tāngata haere mai i te ao mātauranga, a tēnā, ā, koirā tana ao, he mea e ako ai ia, ā, kua tīkina ko ērā kōrero hei, hei whakawhiu, hei waihanga māna i tāna ake kōrero e pai ana ki a ia, e pai ana rānei ki te hunga kua tae mai i runga i te huihuinga, uh, kia, kia rite te, te kōrero mō te, te hunga kua tae mai, mena he pakeke ngā whakaaro. Ko kore take o te, nā mea o te panikiri ki te whakapanikiri i te reo ki au, nā te mea kāre pea i aro i au, nā reira, mena ko te mahi a te whai kōrero, he kawe i te whakaaro, tēnā me, me noho mārama tonu. Uh, mm. Engari, mena ko te tohunga kei te koro ki te tohunga, o ko rāua ko mōhio ki o rāua reo. E, o te ware, a ko mōhio anō te ware ki te reo o te ware, ana te tangata Māori noa nei, ko mōhio ki te reo o te tangata Māori noa nei. I a kē ia te mea nui o te, te whaikōrero, ko te kawe i te whakaaro, ā, mā te kupu tonu tērā e mārama ai ki tērā, hea tāna e hī ai kia kapohia, ā, me pēhea hoki rānei tana kawe ake i tērā kupu pēnā ko te wero kei roto, māna tērā e kawe ake ki tōna whakatutanga, māna rānei e whakautu. Tēnā koe Poia, e nui ngā wāhanga o roto o tēnā whakautu. Ana ka noho mai ko te wai kōrero hei waka kawe i ō whakaaro, ētehi wā, ana weno ko te waka kōrero i tō taiao, koira tētehi mai a te, a te kaikōrero, a te manu kōrero, he waka kōrero i ōna awa, i ōna maunga, i ōna tupuna, i ōna atua, i roto i ana kōrero. Me te mea nei, e kaha nōna ki te tuku pātai, tuku wero, ehara i te mea māhaki noa iho, ehara i te mea haramai, haramai, haramai noa iho, engari e tuku whakapapa, ā, nē, e anga whakapapa ki te hunga rangatai, ā, e tono tomo kia moe tētehi ki tētehi, ā, e hera āhua atu, nō reira whānui tonu tēnei taonga, tēnā koe i, i ēnei o kōrero, ana kua puta mai nei. Ko te wāhanga ki tētehi o ngā tikanga a, a ō tātou mātua, kei te, ki roto i ō iwi, kei te ora tonu te wāhanga ki te, te matua rāua ko, te tam, ko tana tama. E kaha tonu a, a pāpā rāua ko te tamaiti ki te noho tahi i te pae tuku kōrero. Kāre noa kia tino kite te tamaita, te pāpā me te tamaiti e noho ana i te pae, engari ko kite te, te tama e noho ana i te pae i te korenga o tāna pāpā i reira. A me mm. taku mōhio, uh, uh, i hoki ki tā, tā tāua kōrero, te wā wangawanga tērā te tohutohu mai i a au i mua rā, kaua te pāpā, ā, te tamaiti e whai kōrero, ka riro i a ia te mana o te pāpā, engari, arā anō wētahi o nā toki o te ao o tēnei wā, ā, kua whakaae noa kia, kia whai kura ā rātou tama. E whakaae ana ērā i runga i te whakaaro, he nui rawa taku mana, e kore rawa e riro i taku tamaiti. Nā te whakaae ia ana kia, kia whai kura te tamaiti, ahakoa e ora ana te pāpā. Engari, nei, ko taua tauira rāra, Kei te āhuatanga o te huihuinga, mēnā he huihuinga nui ā-motu nei, tēnā he wā pea ka puritia te, te, te pāpā māna kē e kawe tērā, e eke ai te taumata, te whakatapu, te whakanui, te whakarangatira i te kaupapa i runga i te mea, mā te pāpā kē tērā kaua mā tana tamaiti. Um, mm. E te ki tau i nā pāpā, ā, e tuku ana, Te hoku hoi pera, nā tana, e taea tana pāpā, e mātau ki te reo, mātau ki te tikanga, e pakeke ai te ao Māori, engari, ka tae ki te wā, e tere tuku nei ia ki tana tama, mā tana tama e kawe ngā kōrero. Mm. Ka pēhea te tuakana rāua ko te taina? Ka noho tahi ki tō titiro i runga i te pae, te kōrero i taua wā kotahi rā, o i taua hui kotahi? Ao. Ringa te kaupapa tērā kai te wānanga i e tēnei wā, i ka tane ka hoki mai tētahi tangianga nā, nā runga i te whāiti o te, o te pae, kai te tiro atu, āe rānei, me, me mau tonu ki tērā tikanga kaua te tuakana me te teina e koro i te wā kotahi. Uh, ka rau ki tēnā tuakana teina e pērā ana, uh, engari me āta mārama te tangata ki te whakapapa, Kua kite au i ētahi e mea ana ki te, ki te poro, i te tū a tētahi i runga i te pōhē o tētahi, ā, arā kē tana tuakana, engari, nei, i ētahi o nā whakapapa, he tuakana ki te tā ki tēnei, engari i tētahi whakapapa, ā, tātai mm. whakaeke, ā, ko mea kē te tuakana, nā reira, ā, me mārama hoki tērā ki te tangata i mua i te, te tātā i a ia, engari mēnā e mārama ana, e mōhio ana, Ai rā whakatūpato ērā, ōku korou ake, taku whānau nā Pouwhare, a tama. Ka noi a ki wera, tuku nei te tuakana mā te teina e kore, he te wā, ana, waiho ka te mā te tuakana, engari, kare rātou e tū i te wā kotahi, um, nā re puritia ana e tērā ritenga. Ka pai. Nā, kei, ku wakaako, kei te wakaako rānei koe i te wai kōrero ki ētehi tāngata? Karakau nei au e whakaako, he ua taku whakaako nā te mea, nei, harakau te mea ka, ka, ka tū i tō mātou marae ake, i tōku marae ake i Murupara. Engari, uh, hoki ai au ki, te, ki ngā wānanga, ki te āwhina, ki te ārahi i ngā whanaunga, ki ngā momo he kuhu ki roto i a rātou whaikōrero. Āe, nā reira ko, ko ā mātou wānanga, ne, ko tīmata ki nā whenua te tuatai kia mārama ki, ki ngā, nā whanaunga, te horo o nā whenua e tata ana ki tō mātou marae ake. Me moe ki te mm. awa, nā awa, nā wā e noho ai nā taniwha, uh, nā wā e takoto ana nā, nā rua tīpuna. Nā rua kōiwi ērā momo āhua, ērā koro ērā mō te whenua, kātahi, ko te reo tonu tērā. Ki te kore he reo, he uaua te, te ruku i te hōhonutanga o ngā kōrero, nā reira, ka tīmata te ako i ētahi mea paku ngeri nei, ki te I runga i te tauira te, mena ka tīkina tēnei wāhanga, ko pai tēnei wāhanga hei kuhu māu, hei, hei tīmatanga mō tō whaikōrero, hei wā i poroporoaki rānei, he wā i mihi rānei ki, ki te hunga ora. Um, nā reira, he te mea ka whakaako i te whaikōrero, engari ka, ka ngana ki te, te hoatu i ngā momo kīanga, kīrehu, pepeha, whakataukī o tō mātou takiwā, me ngā momo huihuinga ka pā ki tō mātou punua marae hei āwhina i a rātou ki te whakakī i a rātou ki te kōrero e taea ai te whaikōrero a tōna wā. Ka pai rawa atu e hoe, oti anō e te iwi, e whakarongo ake ana rā tātou ki ngā kupu kōrero. Tēnei o tātou a Puia Rewi, he tangata kua roa e wānanga ana i te ao o te wai kōrero, tō tātou marina nui, kua tae mai e ia ki te Koremako o Taranaki 98 te iarere ki tēnei o ā tātou nei wānanga, kia pupuke te wānanga i tēnei wā. Ā, weno, ā, kei te tata tonu te wā kia tuku atu au i ngā pātai ki a koe. E hoa, ā, weno, i mua o tērā, ā, ko te pātai ki konei, he pātai matua tonu. Nā, e āngai ana ki te wahine. Ā, i runga i ō rangahau, i a koe e rangahau ana i ngā kōrero mō te waikōrero, mō tō pukapuka, te tū a te tamawahine ki runga i ngā pae. Ā, e a, e a te kitenga mai o ō rangahau? Me tū rānei, ka tū ētehi rohe rānei, he aha te kōrero? Well, kāre nō ēnei karu kia kite te wahine e whai kōrero, ahakoa kua rongo mō ētahi, kua tūtaki ētahi wāhine i rongo ai au i wāhine whai kōrero, engari kāre anō kia kite ā-karu nei i te tanga nei o te whai kōrero. Um, ene te, te Ātairangikaahu tērā, noho i raro i te mahau o tana whare. Um, ki te au tētahi wahine, tētahi Pōhiri. Hā, ka tū ake te wahine ki tau e kūoro ana te noho a nā kaumātua i runga i te pae o te hau kāinga, engari i runga i te mea me aha rātou kua tū ake te wahine, wahine whai mana tēnei. I tērā rohe tonu, engari e, wahine whai mana, kaha ki te pakanga mō ngā kaupapa o te iwi. Ā, ka tū ake a kuia, engari I te āwangawanga, te āwangawanga te, te kāinga, tana kōrero tuatahi, hara tēnei te tū ake ki te whai kōrero, kātahi ki te koe, kua hikina nā taumahatanga runga i nā tāne, ana, whakapuaki noa kuia i ana, ana, ana kōrero. Um, i au i hui haere i te Tai Rāwhiti, ne, i mea hoki ētahi o nā kuia o reira, hei te mea me, me, me tuna wahine tonu, e tū ai rātou ki te whaikōrero, e rai te tangata wahine Māori noa iho nei, me whai mana tonu. Ā, nā, ētahi, tētahi o nā tauira i whakamāramahia mai ai e Tāmati Wīri ki au, e, he mea whakatū tētahi wahine nā te mea kāre he tāne i reira i whakaae koia ka tū ki te koro, nā reira i whakatū ia ko tētahi o nā wāhine, nā reira, take anō tērā, engari, hei te mea kua nui taku kite ake, hei te mea kua nui taku rongo atu i te tanga wahine e tū ana, engari kare te kī kāre e taea, i te wānanga ētahi o nā iwi, i runga i te tokoiti o nā tāne, i tētahi wā, i pērā te wānanga ia, ū, arā kē nā wāhine, kai te moe hoki, e pai kē nā reo o nā wāhine, nā reira me tuku te wahine kia whai kōrero. Engari ahakoa ērā kōrero, kāre anō kia tino kite, nā mena kai te tino tātou, ko te whai kōrero i mua, ēnei, arā e ana tikanga, ana ritenga, engari kua rerekē mai tērā wā. Nā reira, āe rānei, me, me, me noho tonu ko au e here e, i runga i te wahine, e, i runga i te ruahine, e, he aha rānei, e, te tangata kua whare pā, āe rānei, nā te mea ko kore e tae mai he, he mate ki a ia, he whiu, o te momo te, te mākutu, te whaiwhaiā rānei, te mea kua, kua kore rā e, e whai uri ki a ia. Tēnā, me noho tonu tēnā hei here i a tātou i aha rānei. Ki Marata, oh, me tangata pakari rā ia ka tū, ā, e tama, e tau noa koroua, koroheke tonu nei, he uaua ka tū, engari ka tū ake. Mena i, mena i werohia, Mena i whakataetae ia, e tama kohinga anō ērā koroua. Engari, ko te wāhi pea tērā ki tā, kei nā rangatahi anō hei tuarā i a rātou i tērā wā. Nā, mō te wahine, tāria tonu ana e au te wā e kaha te kite o te wahine e whai kōrero ana ki te whai kōrero e mōhio nei tāua. Engari, tukuna ana nā wāhine kia kōrero, nā te mea kua kei te mōhio nā tāne he mātau te hunga wāhine i ētahi o tā nā iwi. E, e aha te tino take kāre whakaaengia ana te wahine ki te tū, ki te whaikōrero? Tūmara. E, aua rā nō tāu i nā mea e kore mai ki au, nā te mea ko te, te whare tangata tērā me tiaki. ā, nā te whiu i tēnā hanga, ā, o te kino ka pā ki te waeine ko kore e whai uri, ko kore he iwi e, ko kore o tāu iwi e, e matomato i runga i te mata o te whenua. Nā reira, tērā tiaki anō tērā i te wahine. Um, nā, he rai te mea ki ana, kāre ōna mana, e kao, he nui te mana, ko te take i tiakina ai, ne, e, e wahine e whenua te, me mate ai te tangata, Ko te whakataukī, nā rere nui te mana, ehara mai te iwi Pākehā kua tiro atu, ā, ko te mana ōrite e tama. Kua whakaae kē te iwi Māori he mana nui tō te wahine. Nō reira, i roto i ō rangahau, kāre kore nui ngā pukapuka tupuna ā, pukapuka nō, nō ngā, ngā whare ā, pukapuka tonu, pēnei te Alexander Turnbull Library e rā wāhi. Kua pānuitia e koe, i kite koe i tētehi waeine kotahi me whaikōrero, me tuhi kōrero rānei, pēnei i te whaikōrero. Ā, ko, ko, ā, na, ko whaea te mea āta kōrerotia ana, ā, whaea McClutchie tērā, ana, i tae anō ia ki roto o Te Arawa me te, i runga i te mea me te whai kōrero. He hua anō ka tautohehia, engari tautohehia, engari kua koro kē te, kua mana kē ia i runga i, ahakoa whakanoho ia, mea ēnei kia noho ia, kua mana kē ia i runga i te mea, kua tautohe rā nā tāne ki a ia, nā kua whakamana i a ia, engari koirā tāku mena hei te mea nui nā mea ki te ia. Ā, tētahi o ngā tīpuna o Tāmati, tāna a Tāmati tēnā kōrero ki au, ā, he mea whakatū tērā tīpuna ōna i te korenga o tētahi tāne e tū ake, nā reira, hei te mea nāna anō ia i whakatū, nā te, nāna tāne kē ia i whakatū. Um, engari ko te, tērā wā, koina tāku, kua, kua ruahine i tērā wā, kua kore e whakawhānau tamariki, nā reira, kāre te anga te whaiwhai o te mākutu e pā ki tana whare tangata. Kia ora. Uh, Kāti tēnā koe i ērā whakamārama. Ko kuiatia, e kore hoki a whaiwhai a Mākutu rānei e tau ki runga i a ia. Ko, ko kuiatia. Uh, kāre mo te waka a wānau tamariki. Tēnā koe a Poia Rewi, a mo ēnei o ngā kōrero. A bueno, nā, ko tēnei o ngā, he rewi anō tēnei, e, koinei te wā pātai. Nē, na ko Rewi Pānoho tēnei, e pātai ana Maroti i te reo Pākehā engari ko au tēnei ka waka Māori ā, i ana kōrero. Ko tāna, ā, pēhea ō whakaaro ki te waka akona, ā, he raru rānei, ki te waka ako i te waikōrero mā runga i te roroiko, pēnei i ēnei mahi, ā, me noho tūturu rānei ki te waka ako i tērā, i tērā kātū, ā, tikanga. Ā, kua kite anō tātou i te wā o te, te Covid i tērā tau, katoa ā tātou tikanga i kawea mā te ipurangi, ā, mā te pukamata rānei, ana, kei te kawea haere tonuhia nā kaupapa mā ērā momo. Ko tae te, te tangihanga ki te, ki te pae tukutuku, um, ki te ipurangi, ana, ko kore rā e, ne, uh, he awa anō tērā. Āe, whakapono ana ka taea te āwhina te tangata ki te whaikōrero, engari kia tae ki te, te whaka, hea, te whakatutuki i te ako i tērā, tēnā, i te marae tonu e tū ai koe i runga i a Papatūānuku, i roto rānei i te whare, i tōu nā whare, E tū ai koe kia whakawāhia koe e, e te hunga e whakarongo mai ana. Um, ka tae, ka, ka, ka eke te kōrero, ai, kua ākina koe ki te parāoa, kua werohia koe ki te taoroa, uh, kua rongo koe i te mata o tēnā hanga o te whakawhiu kōrero, ahakoa kei a Tāne, ahakoa kei a Tūmatauenga rānei. Nā, koirā te whakautu e, e Rewi, ana kua puta mai. Kitea i te wā o te urutā, Ana, ko ngā mihi, ko ngā karakia me ngā whaikōrero a ngā iwi, ā tae noa atu ki tēnei mea ki te uhunga, ki te tangihanga, kawea ngā tangihanga, kawea ā, i runga tonu i tēnei āhuatanga o te rorohiko, te ipurangi, ā, engari ana, ko tōna tikanga rawa, mēnā ka taea, ana, me hoki anō ki te, ā, ki Papatuanuku, ki te kāinga, ki Wāta Wāngaia. Nō reira, e āhua nei e rua, kei te āhua o te wā, te āhua nei, ā, te tikanga o te kōrero a tēnei o tātou rangatira a Poia. Nā, ko te tangata e whai ake nei i a tēnei o ngā pātai, nā tēnei o tāua, nā Karepa Wō, tēnā koe Karepa. Ā, bueno, aua pēnei te ask your auntie tēnei āhuatanga e tātou e aha. E bueno, Karepa Wō me tana pātai. Ā, me āta tiki au i ngā kupu. Ā, bueno, he take me waiata te iwi a muri i a Waikōrero, me tana pātai. Uh, mena koina nā akoranga a tana, a tana iwi i a ia kia waiata i muri, tēnā kua waiata, engari ko kita i e tau nā pākeke, nā kua hoki tēnei um, ētahi wā, e tama, mena he ate hua te, kei te waiata i te waiata mōku te pai, hei te waiata rānei te waiata, hei whakaū i ngā kupu, e whakapūmau i ngā, nā take kua wānanga ia, kua korohia e taua huihuinga. Um, engari ko ōku pāpara anō wērā, mēnā ka rata, kare, kare hoki e tauparapara i ētahi wā, kua tae atu ki te kaupapa o te kōrero. Ko kore hoki e te ōku pāpara e, e tuku kupu ki te atua, e, engari te mea, ko tukuna ke, ko tae atu ki te kaupapa mo te wā. Ana, kua pērā anō i ētahi wā, ah, ah, waiho mā muri, mā, mā te me muri o e, e whakakapi ki te waiata. E, engari, ah, Ko Karepa tērā, he ātaahua tana reo waiata, nā reira me waiata ia ka tika. Ha, kua puta te tohutohu Karepa. He tāpiritanga tō tēnei pātai nā Karepa tonu, uh, Karepa Walk tēnei te iwi. Uh, bueno, i rongo a au i a Timoti e kōrero pērā, ā, ka aroatia ngā kaumātua. Nō reira, koira tana tāpiritanga ki tana pātai tonu. Ā, nō reira, ki a koutou i tuku pātai, ā, ā, pēnei mai, ā, tēnā rawa atu koutou, ā, e, e te iwi me ērā o ngā kōrero. Hoi anō, e taku rangatira, kua pau te wā kia tā. Ā, tino pai rawa atu te, te noho tahi ki a koe, ā, me te whakarongo ki ō kōrero, ō pukenga, ō rangahau i roto i ngā tau. Ko tō pukapuka whaikōrero kua pānuitia e au, nō reira e te iwi ka hiahia koutou ki tērā pukapuka, oh, taihoa, ana rā te pātai. Kei te tāngia tonutia tēnei pukapuka, taea e te, te tangata te, te hono atu ki tētehi wāhi, hoko mai ai? Āe, ka taea te, I think kei Auckland University Press kē te, kei a rātou te mana tā i tērā pukapuka. Engari mēnā kei te ia i te mea reo Māori, me īmēra nō mai ki au, ka tukuna te tuhinga reo Māori ki te tangata. Mm, koia. Nō reira, koia tērā ko te, uh, ko te Auckland University Press, ka kore i tērā, ka hiahia koe ki ngā tino hōhonutanga, a me īmēra atu rā koutou uh, ki tēnei o tātou ki a, uh, ki a Puia Rewi. Heoi anō, e taku rangatira tēnei rā a Te Korimako o Taranaki me ōna toronga katoa e mihi ake nei ki a koe. Tino pai ā tāua kōrero, kāre e kore he wā anō tōna, ana ka kōrero anō tāua mō ēti atu o ngā kaupapa kei mua i te aroaro. Mōhio tonu au he tangata nui te mahi, ana kei, kei nui ngā mahi kei mua i a koe, atu i tēnei, tēnei te mihi, ana ka riro māu e mihi atu ki te iwi, ā, katoa te whakarongo mai rā, ā, mā hoki tā tāua karakia whakamutunga. Uh, tēnā koutou uh, pupuke te wānanga, uh, nā koutou e wānanga nanga nā kaupapa roto i nā tau nei. Nā re mihi rā ki a koutou rauru, uh, koe nō i rangatira i tā koutou rāhiri mai i au, uh, ki aku rangatira e whakataringa mai nei ngā kōrero, uh, e whakahoi uh, i te kaupapa i mua i te aroaro, Tēnei ka mia ki a tātou, nā reira, e whakakapi ake, uh, uh, kia hikina te taumata o ngā kōrero ki te tāhu o te whare, kia whakauhia, kia whakatarāwharehia nā kō, nā ki te kōrero ki te wānanga, kia toe te tatau o tō tātou whare kōrero kia kati tēnei wā, kia haumi, kia hui, kia tae ki e. Tae ki e.